Ova pesma nije za hit, ali ima svoju bit, a to je da mi postaviš pitanje sad ti, na koje ću ja za dan ili dva na YouTube-u možda i odgovorim. Jer YouTube je sad hit i na njemu moraš bit i da postaviš pitanje sad ti, šta si i kad i s kim si jeo grleti. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Ova pesma nije za hit, ali ima svoju bit, a to je da mi postaviš pitanje sad ti, na koje ću ja za dan ili dva na YouTube-u da ti odgovorim. Ne, jer YouTube je sad hit i na njemu moraš bit i da postaviš pitanje sad ti, šta si i kad i s kim si jeo grleti. Jer YouTube je sad hit i na njemu moraš bit i da postaviš pitanje sad ti, šta si i kad i s kim si jeo grleti. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Jer YouTube sve zna, tu nema laganja, pitaj samo sve youtubera. Pitaj samo sve youtubera. Pitaj samo sve youtubera. Pitaj samo sve youtubera.